Seorang anggota prajurit Angkatan Laut yang baru saja bertugas beberapa hari di sebuah kapal selam Angkatan Laut dipecat dari kesatuannya atas tuduhan menenggelamkan kapal selam bersama awaknya. Ketika diwawancarai wartawan, ia mengaku tidak bersalah. Waktu kejadian kapal selam itu tenggelam, saya malah sedang bebas tugas dan sedang bersiap untuk tidur, kata si pria. Lantas apa yang kemudian Anda lakukan sebelum tidur? Tanya wartawan. Ya, seperti kebiasaan di kampung. Saya selalu buka jendela sebelum tidur. Abis geras sih, jawabnya dengan santai.